Parte 2 del unboxing. Ahora vamos a probar las cosas de papelería. Ella va a probar sus fibras. Yo voy a probar mi lápiz infinito y mi lapicera. Bueno, lo voy a hacer acá. Ignoren esto, por favor. A ver, vamos a hacer. Yo voy a hacer así. Ok. Anda. ¡Verde! Anda. A ver, me tocó el color verde. ¡Ah! Sí, anda. Y a ver si borra. Miren, anda. Sí, borra. A ver el rojo. Perfecta. Ahora vamos a probar los lápices infinitos que a mi mamá le da mucha curiosidad si anda o no anda. Porque a ella le salió rojo. Anda, es súper lindo encima. Anda. Anda. Es súper lindo. Y tengo de todos los colores. Tengo repetido de estos. O sea, miren, tengo de todos los colores. O sea, el mío pinta. Súper lindo. Así voy yo. Pintan muy bien todos estos colores. Recién los acabo de ordenar. Bueno, se va quedando mi hermana con sus icónicas fibras y con su icónico gorro. ¡Ey! No toques mis ojos. Quiero que desocupen la mesa que voy a